Цӕгат Ирыстоны историон музей уыди радон равдыст. Хӕххон металлургон институты рауагъдон Анна Согомонянц бацӕттӕ кодта «Краски жизни», зӕгъгӕ, равдыст. Ацы мадзалмӕ ӕрбамбӕлдысты зындгонд нывгӕнджытӕ, ахуырдзаутӕ, архитектурӕйы факультеты студенттӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ. Уазджытӕ разыйӕ баззадысты ацы равдыстӕй. Анна Согомонянц йӕхӕдӕг йӕ сабибонтӕй нырмӕ уарзы ныв кӕнын. Цыппар азы йыл куы цыд, уӕд йӕ размӕ сӕвӕрдта нысан, цӕмӕй фидӕны йӕ куыстыты фылдӕр ӕмбӕлой рухс хуызтӕ. Ныр йе ргом здахы рӕсугъд ӕмӕ аив нывтӕм. Цӕгатирыстойнаг адӕмы размӕ рахаста дыууын фараст куысты. Я уже несколько лет проживаю в Санкт-Петербурге. Ӕз цалдӕр азы дӕргъы цӕрын Бетъырбухы. Ӕвӕдза, цымыдисаг у, фӕлӕ фыццаг аз адӕймаг нӕ фембары, боныхъӕды ивддзинӕдтӕ йыл куыд ахадынц, уый. Мӕныл дӕр ӕцӕгӕлон горӕты ӕрхӕндӕг тӕваг сахадыдта, уыйадыл ныв кӕнын райдыдтон ӕмӕ нӕ фӕрӕдыдтӕн. Мӕ раз бацыдтӕн ахуырмӕ ГМИ архитекторыл ӕмӕ нын загътой, ӕрбацӕуын нӕ хъӕуы ардӕм, выставкӕмӕ кӕй фӕнды. Мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдис, тынг рӕсугъд куыстытӕ сты ам. Кӕронмӕ сӕ нӕма федтон, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Йӕ ном у «Утреннее пробуждение». Рӕсугъд хур, рӕсугъд денджыз, композиционный центр дӕр зынгӕ кӕны. Мӕ зӕрдӕмӕ уый тыххӕй фӕцыдис.